Target kedua air terjun Socah. Jod kecil kamu Jod. Apa namanya ini? Anu. Dadah kapi, dadah kapi, dadah kapi. Cheese, cheese. Sama cheese loh. Nang bebe. Ada yang ngapa cheese loh? Apa ini? Cul. Tim penyelamat. Tim star. Star. Kato si Sepo kato. Selaran si Mulbis. Kala. Benih si Sepo, si Putak. Si Dimba. Ya Allah. Apa dia kenapa? Kapan? Hilang. Montar sih bilang orang tak bisa menyelamatkan. Jadi makan dengan sebususi nyaman tak kena. Besok. Kira nyaman lah. Wah, datar di nak dia. Buat apa sih tumpuk? Ngapa? Di atas bukit air terjun Desa Suco, Kecamatan Mumbulsari, Kabupaten Jember, Jawa Timur, Indonesia. Inilah air terjunnya nih kene.